Tella-d ass n lǧemɛa d wass n ssebt yiwet n twizi usezdeg meqqren i leryaf ubaraj n Taksabt i d-izgan ɣef leqrib n 14 ikilumitren ɣef temdint n Tizi Uzzu. D iɛemmuren d icekkaren iḍumyan i d-jemɛen wid i d-yekkan. Wid i d-yekkan d iɛeggalen n tdukliwin d imezdaɣ i d-yerzan ar wemkan, mbeɛd yiwet n tiɣri i d-iffɣen sɣur yiwen ilemẓi iwumi qqaren Imarazen Bilal. Wid i d-yekkan di twizi-agi-ni wehmen deg wemkan zdat n yir lḥala i d-ufan. Ad sen-id-nsel. Ɣef leryaf-agi, bien sûr, qwan iḍumman, surtout f ubrid-agi n dagi. Tiqaɛtin n ccrab, les canettes, les bières, ɛla kulli ḥal, mačči d lḥala. Bien sûr, ciṭ lewsex, isaciyen, tiqaɛtin, lmuhim, mačči d lḥala, kum d-ḥkuɣ, aṭas i yellan. D acu i ilaqen ad yettwaxdem akken ur d-tettuɣal ara yir lḥala-agi? Bon, premièrement, ilaq nehder i lɣaci, ad ẓren belli ayen akka xeddmen diri-t. Et même pour wigad yessen ad swen, mais ur ṭeggren ara iberdan, mačči anda ufan ad ḍeggren. Llan imekwan anda ṭeggren, llan des sacs poubelles, llan des corbeilles, llan di ṭeggiren. Atan ad tesɣaliḍ, aql-aɣ ad nettɛawan, ad nettnitwayi, ad nexdem iwumi nezmer. Ad nettnitwayi lḥala. Akkagi, au moins bac ad d-walan lɣaci, ad fehmen cwiya, ad senqsen. Tura, win d-yusan ad iqqim ad isew, au moins ad yawi yid-s la poubelle-ines, akkagi, au moins ad tenqes cwiya lḥala. Bon, l'association-agi-nneɣ, c'est une association à caractère humanitaire et social. Tsemma, ad nɛawen les nécessiteux. Nxeddem. Acḥal yid-wen? 30 membres. 30 membres tura. Anɛam. Voilà. Amek i d-tufam lḥala dagini? Nufa-tt-id tumes mliḥ, ur nerǧa ara ad tili akkagi. Nekkni negmen-d belli ḥaǧa kan i yellan akkagi superficielle. Apparemment, il y a beaucoup de décharges. Tumes mliḥ, yeɛni au point qu'on peut imaginable. Amek i ilaq ad d-ffɣen lɣaci, neɣ amek i ilaq bac ad... Soit ilaq un renforcement par l'autorité, ilaq les moyens nécessaires, il y a des camions, des trucks, ou je sais pas, akken bac ad ilin les pales, d'ailleurs, nekkni nesɛa aṭas, ur d-newwi ara aṭas lbalat, ulac les râteaux, ulac aṭas, ça veut dire manque de moyens, manque aussi d'effectifs, il y a pas beaucoup. Bon, on est environ 300 personnes acḥal. Mais lḥala terka mliḥ mliḥ. Wallah, je suis très déçu ɛla kulli ḥal. Acḥal les associations akk i d-yekkan? Llant 11. 11, hein? 11 les associations. Nekkni tawennaḍt-agi-nneɣ, nella nekkni akked Tizizwit, Tizizwit, l'association tidukla tadelsant n At Tmurt Ɛzuz. Nekkni tadukla tadelsant tagrawla n Tewrirt n Musa Waɛmer. Nruḥ. Mais ad yekfu akka txedmem akkagi tura, neɣ ilaq ad d-tuɣalem, neɣ amek? Ah, wa ilaq ad d-nuɣal. Ah oui, hein. Axaṭer mačči d kra, yeɛni, lḥuṣaḍ i yellan. Ad yehdu Rebbi lɣaci-nneɣ ɛla kulli ḥal, axaṭer akken i qqaren, ma yella nessames tawennaḍt-nneɣ, nessames ixxamen-nneɣ. Wagi yernu rrif n waman. Aman-agi ntess-iten. Aman-agi ttruḥun s ixxamen-nneɣ, ttruḥun ar Lezzayer, ar Bumerdas. Donc, ad ɣ-d-ihdu Rebbi, wa d-ihdu lɣaci merra. Isem-ik leɛnaya-k? Isem-iw Meɛtub Racid. Meɛtub, la famille Meɛtub, ih. Mmi-s n ɛemmi-s Lwennas. Ad t-yerḥem Rebbi, ṣaḥ, ad ken-iɛin Rebbi. Merci, ṣaḥ. Yecbeḥ ubaraj n Taksabt mi ara t-id-twaliḍ s lebɛid, meɛna ɣef leqrib ččan iḍumman leryuf-is mebla ma neẓra d acu i ččan waman-is ar seddaw-nsen. Amer d lebɣi, ayagini ad yeḥbes i lfayda n tezmert n wemdan d wemkan. Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Uzzu.